doute, le comte de Lille, la forme des splendeurs où trébuche la foi, quelle immortalité vaudra jamais la tienne, matière que revêt la beauté souveraine, nature qui sourit une éternelle loi. Tout est saint, tout est Dieu, tout est vivant en toi. Quand notre âme se prend à grandeur sereine, l'immobile nous charme et vers lui nous entraîne, et nous sentons, perdus dans un mystique émoi, notre sang qui se fige au cœur glacé des marbres, où se fait sève et court sous l'écorce des arbres, où rougit les pavots parmi les blés flottants. À l'horreur du tombeau, l'espérance pardonne, et le désir nous prend de la mort qui nous donne la gloire de fleurir la robe du printemps. La mort revêt d'éclat la nature éternelle, et c'est elle qui fait la gloire du printemps, où germe sous la pierre endormie et latent, elle garde l'honneur d'une forme nouvelle. C'est la Vestale assise au temple de Cybèle, qui veille sans relâche au feu toujours vivant. C'est la grande nourrice et ses derniers enfants, un jour boiront notre âme au bout de sa mamelle. Ah, la nouvelle vie, le grand renouveau, c'est le monde des fleurs qui jaillit du tombeau. C'est la rose de mai saignant sur la bruyère. C'est l'or que le vent roule aux cimes des moissons. C'est l'odeur des jasmins naissant sous les gazons. C'est la splendeur des lys qui monte de la terre. Ce qui reste des morts après les sépultures ne vaut pas qu'on le cherche au secret des tombeaux, où leur chair se meurtrit et s'effondre en lambeaux, sous le flagellement des lentes pourritures. Leur image, vivante en de rares cerveaux, y subit, par l'oubli, l'affront des morts futures, et s'efface, parmi l'ombre des deuils nouveaux, aux mémoires en deuil de leur progéniture. Ce qui reste des morts, hélas, ce n'est rien d'eux, s'ils gisent tout entiers en leur débris d'eux, ou s'ils n'ont que nos vains souvenirs pour revivre. Et si leur âme, éparse entre les floraisons, s'exhale tout entière aux cimes des gazons, ce qui reste des morts, c'est l'effroi de les suivre. Sans cesse refoulé, sans cesse jaillissant, au flanc de la matière entr'ouvrant des gerçures, un flot profond et sourd perle, comme le sang que filtrent lentement les vieilles meurtrissures. C'est la source sacrée où, pas à pas, descend, pour y boire en silence et laver ses blessures, le troupeau des vivants saignant sous les morsures, dont le temps, dur pasteur, les déchire en passant. C'est la vie inconnue, éternelle et profonde, dont vous viviez encore et fécondez le monde, ô frères que pleurait la pâle humanité. Car, après l'agonie et les adieux suprêmes, ce qui reste de vous est plus grand que vous-même, ô morts dont l'arme errante emplit l'immensité. Sans pitié ni souci du rêve audacieux, qui promet au néant notre âme tout entière, les fatigables échos promènent sous les cieux la plainte de l'esprit que trahit la matière. Sous les sens révoltés, une voix prisonnière s'accroît et les défie, et leur chant orgueilleux traîne, sans l'étouffer,
à l'oreille des dieux, cet éternel sanglot qui sort de la poussière, de ruines couvertes et de mondes flottants, la mer de l'infini gronde aux rives du temps, l'espérance au tombeau descend inassouvie, et la mort nous étreint entre ses bras jaloux, sans briser cette foi que nous portons en nous, d'une force d'aimer qui survit à la vie.